I den e área di hotel tin un preokupashon kresiente pa loke ku ta trata situashon fastioso riba beach. Mirando ku turismo ta nos pilar ekonómiko, e situashon aki tin atenshon di gobièrnu ya pa mas 3 aña kaba awor. Djabièrnè último, Konseho di Minister a aprobá un asina yamá Beach Policy pa reglamentá e situashon i kuminsá ku ehekushon inmediato. Kiko ta hou in? Básikamente, ta reglamentá tur loke ta susedé, tur e aktividatnan ku tin ariba nos beachnan, muy partikularmente den e área di hotelnan, pa hopi aña, por ehèmpel, loke nos ta konosé komo e permiso nesesario di propiedat ku watersportsnan mester usa, no tabata wòrdu otorgá pa motibu ku tabatin un disputa riba e kantidat di plaka ku mester wòrdu kobrá. Tur esakinan awor aki a wòrdu reglá despues di hopi aña, ke men ku kada watersports bedrijf aki na Aruba ku ta poseé un permiso naturalmente awor aki sí por bai over na haña tur e permiso nesesario, no solamente di operashon, pero tambe di ubikashon, e área ku nan por ubiká den, pagando pa e fasilidat aki naturalmente tambe, i ku por korigí esaki òf por limitá i kontrolá esakinan manera ku ta e demanda pa por regla e aspekto aki. A reuní tambe ku hotel den e área pa diskutí e situashon i yega na un posibel solushon for di nan punto di bista. Hopi di hotelnan aki naturalmente ta operando fuera di margen, ban pone asina, pa loke ta trata e aktividatnan ariba beach ku no ta den kuadro di e permisonan ku nan tin. A atendé ku kada un di hotelnan ariba e punto aki, a palabrá den sierto sentido ku vários di nan, mayoria di nan, kiko lo ta e solushon i kon ta bai solushoná esaki. Lo reglamentá tur loke ta e asuntu di hürmentu pa loke ta trata parasol, stoelnan, etc. Ariba beachnan, kaminda ku hotelnan tambe lo yuda den mantenshon di e beachnan aki, e reglanan ku mester bini pa loke ta trata e beach policy aki. I den e siman aki mes, mi tin ku bisa, riba inisiativa tambe di Maritime Politie, ku ya kaba for di siman pasá a tuma inisiativa pa yama un enkuentro ku tur e partidonan enbolbí riba nos petishon a base di e formulashon òf aseptashon di e beach policy aki ku a tuma lugá djabièrnè. Djabièrnè pasá a posponé e reunion aki pa djaweps benidero, kaminda ku lo presentá e beach policy aki ofisial. Vale pasonan siguiente lo ta pa regla tur e papelnan, despues inventarisashon di esakinan pa asina por kuminsá ku e kontrol nesesario den un futuro serkano. Korekto.